Hallelujah. Amen. Yes, greetings, greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Greetings to our friends and our followers on Facebook as well as on YouTube. We greet you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus, and we declare our love for you. We love you with the love of Christ Jesus. And greetings also to the church, God Sanctuary Family Church, in the bigger body of Christ. It's always a privilege and a pleasure, bafowethu, that we be summoned to appear before the throne of mercy of God, where together individually and corporately we experience the manifest presence of God in our midst. We experience the manifest presence of Christ Jesus in our midst, and we experience the manifest presence of Him, the Holy Spirit, Jehovah Tsidkenu, as He takes His rightful place as the head of the church and the king of the household of God, and also enables and capacitates us to partake of the Spirit of God in the language that God understands and in the culture that God understands. Singakhohlwa ke, bafowethu, we will not forget to thank God for the theme of 2023, where as God Sanctuary Family Church, we were given a special mandate to go out into the world and tell people that only a fool says in his heart, "There is no God." Hallelujah. Amen. So we bless God therefore for this theme, bazalwane, the theme of 2023, wherein the heavens have summoned us into the upper room and given us a special theme which we need to take into the world and tell people, even and preach among ourselves, saying only a fool has resolved in his heart. Isiphukuphuku nesidiphunga nesiwula kuphela esesinqumile enhliziyweni yaso that there is no God, ukuthi uNkulunkulu akekho. Amen. So namuhla ke, bafowethu, siyaqhubeka with the serial teachings that are on faith. Siyaqhubeka nochungechunge leyimfundiso zokholo ebese siyiqalile. Today we are on series number 3. Siku series number 3 today of uchungechunge leyimfundiso esilenzayo on ukholo. And sikwenza lokhu ngoba kumele siphendule umbuzo othi, what is faith? Hallelujah. What is faith? Luyini ukholo? What is faith? Kusho ukuthini ukukholwa? What is faith? Kubiza ukuthi ngenzeni ukukholwa? What is faith? Kungisizani? Kungisiza kuphi ukukholwa? These, bazalwane, are the questions. Iwona ke, bafowethu, iyona imibuzo ke le uNkulunkulu asibekelele ukuthi siyiphendule ukuze abantu bakhe babe edified, babe yidalwa ezintsha, bakhule eqinisweni lokumazi, bakhule ekumazini uNkulunkulu, so that they avail themselves, bazilethe kuye to be reconciled, ukuthi babuyisane noNkulunkulu. Amen. Now, our main scriptures, therefore, bazalwane, for this sub theme, our main scripture for lolu chungechunge lwezifundiso zokholo esesiliqalile, of which today is series number 3, incwadi yamaHebheru, the book of Hebrews, chapter 10. If you take it from verse 35 all the way to 39, uzuyoma ku-chapter 11, ufunda uverse 1 no verse 3. Amen. Maybe for purposes of our teachings today, it's important ukuthi siyivule lencwadi yamaHebheru. Amen. Asivule lencwadi yamaHebheru, uchapter 10, sibheke ke lapha uverse 35 size siyoma ku39, sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini. EBhayibhelini lesiNgisi uNkulunkulu uyakhuluma la kumaHebheru. Remember, the book of Hebrews is a book that we as a church, individually and corporately, we get sent to when God wants to address matters of doctrine as well as Christian duty. Uma uNkulunkulu efuna ukuhlangabezana neyimfundiso neyimfundo zokukholwa nezokholo as well as Christian duty, ukuthi yini ebhekelelwe kithina njengabazalwane ukuthi siyenze uma sesikholwa. Hallelujah. Now verse 35 reads as follows: "Therefore do not cast away your confidence, which has great reward, for you have need of endurance." So that after you are done, or after you have done the will of God, you may receive the promise. Now, let's jump over to verse 38. "Now, the just shall live by faith. But if anyone draws back, if anyone withdraws from the foundational teachings of the faith, my soul as Jehovah God has no pleasure in him." Amen. Yazini lokhu ukuthi olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Kodwa uma ehlehla, uma ebuyela emuva, uma ebackslide, mina Baba uNkulunkulu, my soul will have no pleasure in him. Hallelujah. Awuyifunde ngesiZulu sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu. Ungawuzwe iqala lapha ku verse 35. Amen. Amen. Ngakho ke maningalahli isibindi senu esinomvuzo omkhulu. Ngakho ke maningalahli isibindi senu esinomvuzo omkhulu. Therefore do not cast away your confidence. Do not cast away your higher calling. Do not cast away ubizo lakho oluphakeme. Ngoba lunomvuzo omkhulu. uNkulunkulu uya-rewarda ubizo lakho uma ulivuma. Ngokuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu namukele isithembiso. For you have need of endurance. Siyadinga njengabazalwane ukwazi ukubekezela so that after we have done the will of God, uma sesiphelelisile intando kaNkulunkulu ngempilo yethu, that we may receive the promise, sizokwazi ukuthi samukele isithembiso uNkulunkulu asithembise sona. Uthini uverse 38? Kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa, meaning the just, abalungileyo, they shall live by faith. Kepha uma uhlehla nyovane umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Uma uhlehlela nyovane, if you withdraw from the faith, if you backslide from the faith, then umphefumulo wami, my soul as Jehovah God has no pleasure in you. U39 uthini? Kepha thina asisibo abokuhlehla. Lenhlobo thina, we are a type that is cast from a different stone. Asiyona lenhlobo thina ebackslidayo, asiyona lenhlobo ewithdrawayo, asiyona lenhlobo edisengageayo, asiyona lenhlobo ehlehlele emuva. Hallelujah. Kodwa singabokukholwa ukuze kube ukusindiswa komphefumulo. Kodwa thina siyilenhlobo engayokukholwa ukuze kube njani? Kube nokusindiswa kwemphefumulo, not only imphefumulo yethu but also imphefumulo yabantu. Now ake si-understande ukuthi ngempela ngempela uma siya ku chapter 11 uNkulunkulu ulichaza kanjani ukholo, uyichaza kanjani inkolo, ukuchaza kanjani ukukholwa. Ake siye lapha ku verse 1 size siyoma ku verse 3. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. Awuyiphinde futhi le part. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Ezingabonwayo. Hallelujah. Kungani uNkulunkulu akhulume kanje? Ingoba by faith the patriarchs of old, by faith the elders, awuyishaye ngesiZulu. They obtained a what? A good testimony. Awuyishaye ngesiZulu. Ngokuba okhokho bafakazelwa Ngokuba obani? Okhokho bafakazelwa. Okhokho. Ey Nkosi yami. Hayi amadimoni. Ngokuba okhokho. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Yes. Okhokho bafakazelwa ngakho ukukholwa. Ngoba okhokho bethu abanye bafa bengambonanga uKristu owayeprofethiwe njengoMesaya ukuthi uyeza emhlabeni uzokhulula abantu bakaNkulunkulu, kodwa ngokukholwa bakholwa. Ngokukholwa it was accounted to them. Bakredithwa uNkulunkulu, baba rewarded, barewardwa. Hallelujah. Ngesithembiso. Amen. Now uverse 3 uthini? Ngokukholwa siqonde ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu ukuze kuthi By faith we understand that umhlaba wonke nemihlaba yonke, abo Satan, abo Mars, abo Jupiter, abo Venus, abo Uranus, yonke lemhlaba o Earth. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Uthi by faith thina ngokukholwa siya understand, siqonda konke ukuthi imihlaba ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu. Yadatshulwa ngezwi likaNkulunkulu. The worlds were framed by the word of God. Ukuze kuthi okubonwayo So that the things which are seen were not made of the things which are visible. Hallelujah. This is our main scripture ke bafowethu. Isona scripture sethu esakhela phezukwaso kulolu chungechunge lezifundiso on faith, zokholo nangenkolo. Amen. Amen. Now, ukunderstanda ke bafowethu imfundiso noma i-preaching yanamhlanje. To understand today's teaching, ukuqonda kahle intshumayelo yanamhlanje. Lalela ke, because now you need to start taking notes. Hallelujah. Ulalelisise kahle. Open the eyes of your spirit. Amen. Hallelujah. To understand today's teaching requires, ifuna ukuthi thina sivumelane ukuthi umbandela, meaning the condition of knowing the gospel truth, umbandela wokwazi iqiniso lensindiso, inkosi yami, umbandela wokwazi iqiniso levangeli, the condition of understanding the gospel truth, incike, meaning it is dependent, futhi isekelwe, meaning it is premised, yase yakhelwa, meaning it is established, ekuzeni kuKristu uJesu ngokukholwa. Hallelujah. Amen. Inkosi yami, the condition, umbandela wokwazi iqiniso levangeli, the condition of understanding the gospel truth is dependent, it is premised as well as established upon Christ coming to Christ Jesus, iza kuKristu Jesu, coming to Christ Jesus by faith. Uyayizwa lento? Amen. Kuncike futhi kwenze njani, kwasekelwa, kwasekwakhelwa, inkosi yami, ekuzeni kuKristu Jesu ngokukholwa. Amen. Haleluya. Kwaphinde futhi kwancika, kwakhelwa, kwase kusekelwa ekumamukeleni uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi, unto salvation, ukuze wena usindiswe. Angazi noma ngiyiphinde bafowethu lento. Amen. Amen. Asivumelaneni ke bafowethu ukuthi intshumayelo yanamhlanje ifuna wena nami sivumelane ukuthi the condition of understanding, the condition of knowing the gospel truth is established, it is premised as well as dependent upon coming to Christ Jesus in faith. Umbandela, ayinkosi yami, Umbandela wokwazi iqiniso levangeli uncikile futhi wakhelwa, wasewenza njani, wase usekelwa ekuzeni kuKristu uJesu ngokukholwa. Kwaphinde kwancikwa, kwakhelwa, kwasekusekelwa futhi kuphi? Ekumamukeleni uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi unto salvation. Isona sivumelwane ke, bafowethu, ekufuneke before si-launch deep amanethi ethu into i-teaching ne-preaching yanamhlanje, ukuthi sisibambe, sivumelane, sisibambe njengezikhathi zamantuko. Hallelujah. Now, ukuqinisekisa lokufakazela lokubandela, ukuqinisekisa, to confirm as well as to endorse this condition of knowing the truth. Amen. Uma siye encwadini yamaHebheru ku-chapter 11, sifike sifunde ku-verse 6, akhuluma uNkulunkulu lapho. Haleluya. Uma siye encwadini yamaHebheru, mase siyama nje lapha ku-chapter ku-verse 6, ukuze siqinise futhi si-endorse, meaning siqinise bese siyayiseka lento esishoyo, lento Holy Spirit ayikhulumayo kithi ngomoya wakhe. Awuyifunde ngesiZulu, siza ukuthi uthini uHebheru chapter 11 verse 6. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki Uyayizwa leyo nto? ukumthokozisa. Without faith. Hey Nkosi yami, without faith, ngaphandle kokukholwa. Without faith, the very faith which is the basic foundational ingredient. Ayi Nkosi yami, niyayizwa, bafowethu? Amen. Faith, without faith, the faith esikhuluma ngayo is the very faith which is the basic foundational ingredient to knowing the truth. Hallelujah. Amen. Eyi Nkosi yami. Ngokuba ozayo uNkulunkulu Awuyiqale phansi le part ethi without faith, ngaphandle kokukholwa. Ngaphandle ke kepha ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Ngaphandle kokukholwa ngeke uze ukwazi ukumthokozisa ubani? UNkulunkulu. Ngokuba ozayo uNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona. Wait a minute. Ngokuba oza kuNkulunkulu kumele eze kuNkulunkulu enokukholwa ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu. Ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Ungumvuzi, uyabavuzisa, uyaba-rewarda labo who diligently seek him, abamfunayo ngokukholwa. So bafowethu, it's important ukuthi understand le part yokuthi faith, ukukholwa, luyisithako. Angazi ngizochaza kanjani ngesiZulu esimnandi. Hallelujah. Faith iyisithako esiyisisekelo sokwazi iqiniso, meaning ukuze ube neqiniso, ukuze ufinyelele eqinisweni lokwazi uNkulunkulu, kumele ukuthi u-launchwe ukwazi kwakho kundlalelwe kuphi? Ekukholweni. Hallelujah. Because faith is this basic foundational ingredient, ilesi sithako esisisekelo osidingayo ukuze ufinyelele eqinisweni. Ngeke uze ufinyelele eqinisweni ungaqalanga kuphi? Ekukholweni, ngoba ukukholwa kuyaku-prepare, kuyakulungisa, kwenze umhlabathi wempilo yakho nomphefumulo wakho ube fertile, unone for ukuthi iqiniso kaNkulunkulu likwazi ukuthi lithi take shape, lithi take shape in you. Hallelujah. Angazi noma ngiyibeka kahle, bafowethu. Iyezwakala? Amen. Hallelujah. So isho njalo ke, bafowethu, incwadi yamaHebheru, uchapter 11, uma uyibuka lapha ku verse 6. It confirms as well as endorses the saying that without faith, it is impossible to please God. Without faith, which is this very foundational ingredient to knowing the truth, it is impossible to please God. Hallelujah. Amen. What does this mean? It means ngaphandle kokholo, ngaphandle kwenkolo, it is impossible to even convince God or make God trust you or entrust you with iqiniso, with the truth. Ngoba for God to entrust you with the truth, for God to trust you with his revelatory truth, it is important that ube na this foundation called faith. That is why it's important ukuthi ungami kwi-faith. Don't think that you have reached what is required in you as a Christian, meaning don't ever think that your Christian duties are limited only to faith. Hallelujah. Amen. You have not reached the highest echelons of ukukholwa if you only sorry, you have not reached the highest echelons of truth if you are not established upon the faith. Faith is this key basic foundational ingredient towards knowing the truth that you need. Hallelujah. Amen. And we will take it slowly, bafowethu, hand in hand. Amen. Without faith, it is impossible to please God. Ngaphandle kokukholwa ungeke uzukwazi ukumjabulisa uNkulunkulu. Ngaphandle kokukholwa ngeke even uzumconvince uNkulunkulu or make God, hallelujah, or make God trust you, akwethembe ngezambulo zeqiniso or ngeqiniso elambulayo, ukuze abantu mebenokudideka wena ufike bese ubanika impendulo ekudidekweni kwazo, mase abantu benza ama decisions, bathathe inqumo based on the revelatory truth, iqiniso elambulayo, isambulo seqiniso uNkulunkulu akuphathise sona as a steward, hallelujah, as a steward of iqiniso nensindiso, umphathiswa. Now ukuyichaza ke, bafowethu, kahle lento, let us go a little bit deeper ukuze ube neunderstanding ephelele, ukuze uqonde, ulazi iqiniso. Amen. Now kungenzeka ukuthi usube umzalwane mhlambe for 5 years, kungenzeka ukuthi usube umzalwane for 15 years, kodwa you are still void of revelatory truth. Hallelujah. Amen. You are still without the revelatory truth, kodwa usube umzalwane for 5 years, 15 years or 20 years, kodwa iqiniso elambulayo, isambulo seqiniso, awukafinyeleli kusona. In other words, you are still stuck wena, hey Nkosi yami, you are still stuck on faith, yabona? You are still stuck on having faith in faith. Hey man, kungenzeka uwumzalwane but ungabi nesambulo seqiniso sokwazi ukuthi kuyenzeka ukuthi ube ne-faith in faith, and you may think by having faith in faith uyakholwa, kanti cha, awukholwa. Your faith, ifaith yakho kufuneka ibe ne-direction towards uNkulunkulu. Ifaith yakho kufuneka ibe ne-direction towards uJesu. So having faith on faith, you are as good as umuntu ongasindisiwe. So kuchaza ukuthi kusho ngani lokho, but be careful ukuthi while uyibiza ngomzalwane, you are not umzalwane who is having faith in faith. Hallelujah. Amen. And ube stuck for a number of years thinking uyakholwa, kanti ukholelwa ekukholweni. Awukholelwa kuBaba uNkulunkulu, awukholelwa kuKristu uJesu. Okuzothi masukholelwa kuye, mase uba rewarded, uvuziswe, unikwe umvuzo wokwazi iqiniso, meaning uNkulunkulu akubone ukuthi usufertile wena, usunone ngokwanele ukuthi usengakutrusta, usengakwethemba ngestewardship, hey man, ngezambulo zeqiniso nensindiso, deep stuff. Hallelujah. And umangala abantu bayakhula left, right and center, when ustagnatile, uyixhaphoza uma endaweni eyodwa. And wena utshela abantu ngefaith, "Exercise your faith, my brother. Exercise your faith, my sister." Kanti wena your faith is based on faith. Hallelujah. Bona bakuzwe uma ukhuluma ngefaith, bahambe baye ekhaya, bayohlola imbhalo, mase beyakhula, bathi reach the truth. Wena leqiniso ongakafinyeleli kulona ngoba you have faith on faith. Hallelujah. That is why when anything that promises you, that is why everyone that promises you a miracle, okuthembisa nje imangaliso, uyamkholwa. Hallelujah. Amen. You have faith and you believe that person. Uma nje kuthiwa sibe honest, sitshelana amaqiniso, singasho isithi kahle kahle wena uyasheba. Ngoba you have faith on faith. Ukholelwa ekukholweni. Yiwo nje usimuka nandwendwe. Yonke inhlobo yemoya efikayo empilweni yakho iyaphephula. Awukho founded, awukho grounded ngoba awukafinyeleli ekwazini iqiniso. And for wena ukuthi ufinyelele ekwazini iqiniso, for you to reach to knowing the truth requires that you have faith in Christ. Hallelujah. Because without faith, you cannot please God. Without faith, you can't even convince God or make God ukuthi athi entrust you with spiritual truths, with revelatory truths, with the gospel truth. Iqiniso elambulayo. That is why ebandleni likaKristu there is no blind leading the blind. Hallelujah. Amen. We walk not by sight. It is not by might, neither is it by our power. Ukwambulelwa nokwazi iqiniso, ufinyelele kwazini iqiniso, to reach the knowledge of truth, to reach to the level of the knowledge of truth. But it is by the Spirit of the Lord himself. The Spirit of the Lord must be upon you. Because it is him, the Spirit, that must anoint you. Umoya kaNkulunkulu kumele ube phezu kwakho ngoba iwona futhi okugcobayo. To preach this gospel, ukulishumayela leli vangeli. Hallelujah. Amen. Without faith, it is impossible. You can't even make God trust you with revelatory truth, with the gospel truth, with spiritual truths. You're still a baby. You're still at the level of milk. You have not partaken of the solids of the heaven. Awukayidli ama-solids ezulu. Amazinyo akho asakwazi ukudila nobisi kuphela. And that is why engekho umuntu owake wasindiswa through wena utestifya, no, utestifya kuye, testifying in him or her. Hallelujah. Akekho umuntu ongabali igama lakho athi, "Mina ngasindiswa ngikhuluma noSibanibani, ngasindiswa mina ngikhuluma noJoe, ngasindiswa mina ngikhuluma noDumsana." Hallelujah. uNkulunkulu wabeka something kuyena which turned my world upside down and changed my life. But usumzalwane for almost 5, 10, 15, 20 years, but akekho umuntu okwazi ukukubonga wena. Athi ngiyambonga uNkulunkulu ngawe namhlanje ngisindisiwe ngenxa yetestimony, ubufakazi wangipha bona. Awunabufakazi. You are stuck on having faith in faith. You are stuck on believing in faith. Hallelujah. Amen. You are not growing to the level of reaching the understanding, which is what is required of you and I. Hallelujah. So you're making it very difficult, therefore, wenza kube nzima for uNkulunkulu ukuthi athi trust you, awethembe on spiritual matters, revelatory truth, spiritual truths, and the gospel truth. These are things ekumele ungabe uyazazi because they are liberating. Ziyakukhulula. They set you free. They make you free. Hallelujah. Amen. It's important that you grow, you outgrow being stagnated on the faith. Because faith is a necessary basic foundational ingredient that will enable you to grow towards knowing the truth. Without that faith, you'll never know the truth. So why stagnate in faith when knowledge is waiting for you and the revelation of God? Awulalele nje i-compassion, ububele inkosi yami. Just listen to the compassion in the voice of Jesus. Listen to ububele obusezwini likaKristu Jesu uma ekumema ekubiza from the faith ethi phuma ke manje kwi-faith usuready ukuthi usungalaziswa iqiniso, usungalazi iqiniso. Hallelujah. Amen. Listen to this compassionate thing that's in the voice of Christ Jesus uma ekumema ukuthi ube umphathiswa wesambulo seqiniso nensindiso, a special type of truth, a revelatory truth, iqiniso elambulayo, spiritual truths, amaqiniso akamoya. Hallelujah. The gospel truth. Listen to the compassion. Awuye lapha encwadini kaJohn mfowethu. The book of John chapter 8. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Awuye lapha encwadini kaJohn chapter 8. Ukulalele nje i-compassion, ububele obusezwini likaKristu Jesu uma ekubiza wena thwala man, uma ekubiza wena mama, ethi woza manje usukwansekwanele ukuthi uhlale ekukholweni, khula ke manje uthi reach out and know the truth. Ngoba it is the truth that sets free. It is the truth that liberates. Iqiniso kuphela elikhululayo. Hallelujah. Ake siye lapha encwadini kaJohn, John chapter 8. Mase sibheka lapho verse 31 siyoma 32, just to listen to this compassion, ububele uNkulunkulu akubiza ngabo, uKristu akubiza ngabo, ekubizela kuphi? Ekwazini iqiniso, ukuthi now that usuyakholwa, grow ke manje, usuready, usufertile, usunone ngokwanele ukuthi selingembulwa kuwe iqiniso. Hallelujah. Awubheke lapho verse 31 sizwe ukuthi uthini. Khona uJesu wathi kubaJuda abasekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Hallelujah. Awumeke kancane. UJesu la uthini? Uthi uma nikholwa ezwini lami. Khuluma nabafundi bakhe la, khuluma nebandla, khuluma nabalandeli bakhe. Amen. Uthi uma nikholwa ezwini lami, if you abide in my word, you are my disciples indeed. Ningabafundi, ningabalandeli bami isibili. Hallelujah. Amen. And you shall know the truth. Niyakulazi iqiniso. Akasho ukuthi niyakukholelwa eqinisweni. Hallelujah. Akasho futhi ukuthi you will have faith in the truth. But uthi you will know the truth. Hallelujah. You will know the truth. And what shall the truth do? Niyakulazi iqiniso, and the truth shall set you free. The truth will make you free. The truth will liberate you. Iqiniso liyakwenza njani? Liyakukhulula. Hallelujah. Uyayizwa the compassion, uyakuzwa nobubele, uyakuzwa lokuncenga. uNkulunkulu akuncenga ngako ukuthi uphume nawo ukhule lwanele lolubiso kade uludla for the past 20 years umzalwane yanele nale mistake obukade unayo ukholele ekukholweni, meaning having faith in faith. uNkulunkulu uthi namuhla usuku lakho lensindiso, usuku lakho lokukhululwa, usuku lakho le-deliverance, ukuthi u-move u-deliver from just faith in faith but into the knowledge or ekwazini. You understand leyo nto? Ekwazini iqiniso, knowing the truth. Hallelujah. And once you reach that stage, that very truth ozothi uma ufinyelela kulona lizokukhulula. It will set you free. Hallelujah. Yes, I love it. Ngiyamthanda uDavid mekhuluma ngale ndaba yeqiniso, the moving from faith to the truth. Hallelujah. And faith is vumelene thina ukuthi faith is the basic key foundational ingredient that you need in order for you to know the truth, so that you can be set free and liberated. Ngiyamthanda uDavid uma esidwebela isithombe, when he graphically explains, ecacisa ngokungananazi and painting a picture of what happens, ukuthi kwenzakalani when the truth of God, kwenzakalani when the gospel truth, kwenzakalani when the revelatory truth, kwenzakalani when the spiritual truth is come upon you, uma ikwengamela iqiniso elambulayo, isambulo seqiniso, iqiniso lakwamoya, kwenzakalani uma likwengamela. Ake siye lapha encwadini yamaHubo chapter 85, sihlaziye le part khona uzo understand ukuthi kungani kumele ukhule from ukholo, faith, into knowing the truth. Ungabi stagnated ekukholweni. uNkulunkulu ekubiza ukuthi asekwanele lokho okwaziyo ekukholweni, move ke manje and move into my truth, spiritual truths, amaqiniso kamoya, amaqiniso embulayo. Inkosi yami, move. Hallelujah. Lalela ukuthi uDavid uthini uma siya lapha kuma Psalms chapter 85. Hallelujah. Psalm 85, ulalele nje ukuthi uDavid uthini. Sizoyiqala lapha kuverse 8 size siye kuverse 11, from verse 11 sifunde futhi size siyoma lapha kuverse bani? 13. Hallelujah. Verse 8 uthini? Mangizwe lokhu uNkulunkulu uJehova aza kukhuluma. Lalela ke, mangizwe, zimisele. Hallelujah. That is step number 1. Kufuneke kuvume kuwe uphinde uyimisele ukumlalela futhi umuzwe uJehova uma ekhuluma nawe. Amen. So that kungabi nechaos empilweni yakho, kube nemsindo eminingi oyilalelayo, but be able yazi ukuhlukanisa ivoice kaNkuluNkulu from umsindo. Step number 1. Awuyiphinde le part. Mangizwe lokho uNkulunkulu uJehova aza kukhuluma. Mangizwe lokho uJehova uNkulunkulu aza kukhuluma. Why usho kanje? Uyakhuluma ukuthula kubantu bakhe. Ingoba uNkulunkulu uJehova Sebawoti ukhulumani? Ukuthula, peace, kubantu bakhe. Nakubo abamesabayo. Nakubo futhi abanjani? Abamesabayo. Awu Nkosi yami. Mabangabuyeli ebuwuleni. Nina ke nimesabayo uJehova, nqabani ukubuyela ebuphukuphukwini. Psalm 53 verses 1 to 3. Ningafani naleyiphukuphuku eyinqumayo enhliziyweni ukuthi uNkulunkulu akekho. Nqabani ukuhlehla, nqabani ukubackslide, nqabani ukubuyela emuva, nibuyele empilweni yomuntu omdala. Hallelujah. Impela insindiso yakhe iseduze nabamesabayo. Impela insindiso kaBaba uNkulunkulu, impela insindiso kaJehova ikuphi? Iseduze, it is near to those abanjani? Abamesabayo uNkulunkulu. Ukuze kuhlale udumo ezweni lethu. Awu suka madoda, ukuze kube nodumo, uhlale udumo ngathi esesaba uNkulunkulu ezweni lethu. Kuyakuhlangabezana umusa neqiniso. Nazo, lalela ke manje, lalela kahle, kuzokwenzakani manje? Kuyakuhlangabezana umusa neqiniso. Umusa neqiniso uzokwenza njani? Uzohlangana. Hey Nkosi yami. Wangani ukulunga nokuthula. Mese ukulunga nokuthula, ukulunga kokukholwa nokuthula. Mese kuyaqabuzana kwangani. And uma kwenzeka le meqeda kwenzeka lokho, kuyakuhluma iqiniso emhlabeni. Kuyohluma iqiniso emhlabeni. Kulungezele phansi nokulunga kwasezulwini. Kwenze njani? Kulunguzele phansi nokulunga kwasezulwini. So kuyohluma iqiniso kuphi? Emhlabeni. Mase kuthi ukulunga ke kukaBaba uNkulunkulu mase kubuka phansi emhlabeni. The eye of God will move to and fro upon the earth. Ihlo likaBaba uNkulunkulu will perpetually be upon you and us and God's people who are upon the earth. Ebuka ehlezi kuphi uNkulunkulu? Ezulwini lakhe. And 12. Yebo, uJehova uyakuveza okuhle. Yebo, uJehova uyakusipha aphinde asivezele lokho okuhle. Izwe lethu liyakuthela izithelo zalo. Nezwe lethu liyawuthela izithelo zalo ngesikhathi esifanele. Ukulunga kuyakuhamba phambi kwakhe, kwenzele izinyawo zakhe indlela. Ukulunga kaBaba uNkulunkulu kuyohamba phambi kwakhe, nathi mase siyabenefita ngoba sama beneficiaries, and ukulunga kaBaba uNkulunkulu kuyolungisa indlela yethu. Amen. Uma sizoyibuka ngokwembhalo sizothi the word of the Lord, izwi kaBaba uNkulunkulu nokulunga kwakhe will be a light upon our path and a lamp upon our feet. Iyoba ukukhanya endleleni esihamba kuyo nelambu enyaweni zethu. Hallelujah. Uma sizoyichaza ke bafowethu, so that nalaba bangasi understand kahle isiZulu bayizwe kahle lencwadi. This is what God David is saying la. Hallelujah. This is what David is saying to confirm as well as to paint a picture as well as to graphically explain what happens when the truth of God, what happens when the gospel truth, what happens when the revelatory truth, and what happens when spiritual truths come upon you who has since graduated from the faith into knowing the truth of God. Now, David is painting a picture here, a graphic picture in the book of Psalms, chapter 85, if you take it from verse 8 to 13. And David is saying, these are the things that will happen to you when you avail yourself to grow from the faith and take off your milk teeth so that you can start partaking of the solids of the heaven. Hallelujah. So that you can start partaking of the solids of the heaven, which is the truth of God. David is saying, you will hear, inkosi yami. David is saying you will hear for the first time in your Christian life, or for the first time ohambeni lakho lobuKristu, you will hear uNkulunkulu ekhuluma nawe. You will hear what the Lord God Almighty, Yahweh Elohayika, is saying when he speaks. Hallelujah. For the first time in your Christian life. Uma uvuma nje to be weaned from the faith losuhlale kuyona for 20 years, to be weaned, to take off those milk teeth okade ofidwa ngayo, you are not participating and partaking of the solids of the heavens ngokuthi umove from the faith into the truth so that you carry the liberating power of God. Hallelujah. For the first time in your Christian walk, for the first time in your Christian life, you will begin to hear what God is saying when He speaks. Hallelujah. What does that mean? It means you will be edified. Hallelujah. And edification speaks of ukwenziwa isidalwa esisha. Hallelujah. You will be a new creation and a new creature. Where? This is what David is saying. David is saying, when the salvation of the Lord, God Almighty, inkosi yami, the salvation of Yahuwah Elohim kuwena. Yabona, it shall be near you, it shall be upon you, and it shall surround you. Hallelujah. Inkosi yami. The salvation of the Lord, for the first time in your Christian life, uzoexperience it being near you, you will experience it being upon you, and you will experience it surrounding you. Why? Because you are now counted wise when. Inkosi yami. You are now counted wise. You are now counted faithful. Ngenxa yani? Because of your obedience, your submission and complete surrender to the Lordship of Christ Jesus, who has since now groomed you in the faith all the way to the knowledge of the truth. Hallelujah. This is what God is saying in His word. Now, David is saying when that happens, uma sekwenzekile lokho, mercy and truth. Ah. Inkosi yami, ukulunga kukaNkulunkulu ngenxa yokukholwa kwakho, mercy and truth, no neqiniso likaBaba uNkulunkulu. Wena, you will become their abode. Uzoba yindawo where mercy and truth abides, mercy and truth live. Lezo zinto zizophila futhi zihlale kuwe. Hallelujah. Amen. Uma nje lezi zinto zenzeka, three things will happen. Amen. Number 1, mercy and truth will abide in you. Number 2, uDavid by revelation is saying righteousness and peace, meaning ukulunga kukaNkulunkulu, the righteousness of God, nokuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke. They will kiss, zizokwangana. Hallelujah. Ngamanye amazwi, it means righteousness and peace will be established in your spirit, because kissing speaks about reconciling, reconciliation, ukubuyisana. Hallelujah. You only kiss when you have reconciled. So for the first time empilweni yakho, you will experience this peace, you will experience this tantalizing feeling ongayazi na uzoyichaza uyithini, where righteousness kaNkulunkulu and the peace of God that baffles the mind of man, they will reconcile in you and with you in your spirit. Hallelujah. Okwesithathu, uma lezi zinto zenzeka, uDavide uthi truth shall spring forth, lizoqhibuka iqiniso. Inkosi yami, truth will spring forth out of the earth ngenxa yakho, lizoqhibuka njengekhowe emhlabeni. What does this mean? It means the absolute gospel truth, iqiniso elingadingi science ukuze lichazwe, iqiniso laNkulunkulu, the absolute gospel truth. It will devour, it will conquer all lies and satanic schemes. Izikimu zikaSathane. Hallelujah. Yena uDavid uyaqhubeka uthi uma ke onke lama attributes kaNkuluNkulu ese fulfilled kuwena, uma onke lama attributes kaNkuluNkulu esegcwalisekile kuwe ngenxa ye-obedience yakho, ngenxa ye-submission yakho, ngenxa ye-complete surrender yakho to the lordship of Christ Jesus, inkosi yami, the righteousness, meaning ukulunga kaNkuluNkulu, the righteousness of God, it will look down upon the earth from heaven. Ukulunga obubele bukaNkuluNkulu, the eyes of God shall be perpetually upon you. The ears of God shall perpetually listen upon you, and his manifest presence shall be perpetually be where you are. Because we have become an abode, indawo uNkulunkulu ahlala kuyo. Hallelujah. Now, when the righteousness of God looks down from the heaven upon you and the earth, nomhlaba ophila kuwo, uNkulunkulu will begin to prophetically speak to you nomhlaba ophila kuwo. Hayi man. God will begin to speak Hephzibah upon you. God will begin to speak Beulah upon umhlaba ophila kuwo, prophetically so, in order to assure you of your salvation. Hallelujah. In order ukuqinisa nokuqinisekisa ukholo lwakho. And when that happens, you will be restored. Hayi man, ake siye lapha encwadini kaIsaiah. Sihlole kahle le prophecy kaNkuluNkulu ukuthi when the righteousness kaNkuluNkulu looks down from the heaven, ibuka wena, iphinde ibuke nomhlaba ophila kuwo, ibuke nomndeni wakho, ibuke nemizamo yakho in business nasemsebenzini. uNkulunkulu will speak prophetically upon your life, i-restoration, athi Hephzibah. Hallelujah. And God will also speak Beulah prophetically to the land ophila kulo so that it becomes a source of production. Hallelujah. Ake siye ke bafowethu lapha encwadini kaIsaiah chapter 62, sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu kahle kahle uma ethi Hephzibah noma uNkulunkulu ethi Beulah to the land engihlala kulo nekufuneka libe source ye production and a means of production ukuze ngiphile kahle. Hallelujah. Now, when God speaks over your life to assure you of his salvation and restoration, and God speaks Hephzibah ngobubele bomusa nokulunga kwakhe, uNkulunkulu confirms it lapha ku verse 4 kuIsaiah. Uthi ngaleyo ndlela you shall no longer wena be called forsaken. Hallelujah. You shall no longer be called forsaken. Akusakuphinde kushiwo kuthiwa wena uNkulunkulu ukuyekelele futhi ukushiyile. Awunto yalutho. Hallelujah. Amen. Kodwa what shall you be? You shall become in i object. You shall become umuntu uNkulunkulu athokoza ngaye. Hallelujah. You will become God's delight. You will become God's pleasure. You will attract and magnet God's attention. Hallelujah. When God speaks Hephzibah upon your life, that's what shall become of you. And these truths, you can only know and reach them if your faith is founded upon coming to Christ. Because that is a necessary ingredient that makes God ukuthi athi reward you with revelatory truth. Athi reward you with spiritual truth. Athi reward you with the gospel truth. Hallelujah. May God speak Hephzibah upon your life. And may God speak Beulah upon the works of your hands. And may He turn the earth and the land upon which you dwell. And make it productive. Hallelujah. So ngamafishane uNkulunkulu la uthi, whatsoever that the devil has stolen from you, whatsoever that the cankerous worms have eaten from you, whatsoever that the caterpillars have eaten away from you and your life, God will restore it seven times. Hallelujah. Only because of your obedience, only because of your submission and your complete surrender to the Lordship of Christ Jesus. Ukuthi namuhla, Lord, ngiyakhula from ukukholela okholweni, having faith in faith, but ngiyamuva manje ngeqinisweni because i-foundation usuyibekile kimi yokholo. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini, bafowethu? Amen. UNkulunkulu uthi it's all because of your faith that wena you have been prepared and opened up ukuthi ukwazi ukwamukela, to receive the gospel truth and the revelatory truth, iqiniso elambulayo, isambulo seqiniso, the gospel truth, iqiniso lamaqiniso ephuma emlomeni ongathethi imanga, the mouth of God. So ngiyacabanga ke, bafowethu, ukuthi by now sesiyavumelana ukuthi the condition of knowing the truth of God, the condition of knowing the revelatory truths of God, the condition of knowing the spiritual truths of God is dependent, it is also premised as well as established upon coming to Christ Jesus in faith and by faith. Hallelujah. It is also dependent, it is also premised as well as established upon receiving Christ Jesus as your personal Lord and Savior unto salvation. Hallelujah. Umbandela wokwazi iqiniso likaNkulunkulu uncike phi, waphinde wakhelwa kuphi, wasusekelwa kuphi? Ekuzeni wena oyizelayo kuKristu, awuforce umuntu, ekuzeni kuKristu kuJesu ngokholo nangokukholwa, mase umamukela ke futhi njengenkosi nomsindisi wakho. Awufunde futhi lapho amaHebheru chapter 11, ufunde uverse 6. Hallelujah. Ulalele ukuthi uNkulunkulu uyayiqinisa yonke into ayishoyo, uyayi-endorsa ngezwi lakhe. Hallelujah. uNkulunkulu uthini lapha? Uthi, "He who comes to God." This is what the scripture is saying. "He who comes to God must come to God believing that God is God and that God also is a rewarder of those who diligently seek him." Hallelujah. Ngokuba ozayo kuNkulunkulu He who comes to God ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Must come to God believing that God is God and that God is a rewarder of those who diligently seek him. From everlasting to everlasting, he is Jehovah God. Uyayizwa lento? Amen. So umbandela therefore, inkosi yami, the condition of knowing the truth, umbandela wokwazi iqiniso uncikile, wakhelwa, wasusekelwa, yes, ekutheni wena voluntarily uze kuKristu Jesu ngokukholwa, bese umamukela njengenkosi nomsindisi wakho. Hallelujah. Amen. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhulumile ke nawe, mfowethu. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe ngqo namhlanje. Uma kuwukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe ngqo, ngivumele ke nami ngikuconfront. Nawe ungiconfront about i-teaching yanamuhla ukuthi isebenzile yini kuwena or nami ngisebenzele yini. Hallelujah. And lokho sizokwenza ukuthi sibuzane imibuzo thina sobabili. Hallelujah. Siyiphendule lezigoduke siyayiphendulanga, nawe ngeke uphume kule program oyibukayo ungayiphendulanga le mbuzo. Ukuthi isifundo nentshumayelo namhlanje yenzeni kuwena. Hallelujah. Ake siconfrontane ke bafowethu ngembuzo. Have the eyes of your spirit been sharpened and opened namuhla? Ngabe amehlo omphefumulo nomoya wakho namhlanje ngenxa lentshumayelo avulekile yini wase uba sharp ukuthi intshumayelo namhlanje ithi enable you to see the promise of God, inkosi yami, to see the promise of God concerning your eternity? Ngabe amehlo omphefumulo wakho nomoya wakho avuleke ngokwanele yini namhlanje, asharpenisha, acijiswa ngokwanele yini namhlanje, ukuthi namhlanje ukwazile ukuthi ubone ithembiso likaNkulunkulu ngephakade lakho? Have you been able to see the promises of God concerning your eternity? Phendule mfowethu, mina ngibonile. Beyond. Have you seen it? Amen. Hallelujah. Have the eyes of your spirit been opened and sharpened today to stand your ground? Amehlo omoya nomphefumulo wakho ngabe avulekile, acijiswa yini namhlanje ukuthi ukwazi ukuthi stand your ground, ube nenkani in the faith, okholweni, with confidence, unokugcwaliseka on God's assured promises? Hallelujah. Eyithembisweni kaNkulunkulu, uNkulunkulu ayigcinayo nazoyigcina futhi ngempilo yakho. Remember, God is a God of his word. He watches over his word to perform it. So umbuzo umile namhlanje. Does the teaching yanamuhla, has the teaching yanamuhla opened the eyes of your spirit, sharpened the eyes of your spirit, that wena usuyakwazi ukuthi stand your ground in the faith with confidence on God's assured promises? As for me and my house, ngithi yebo. Uthini wena? Amen. Yebo. Hallelujah. Has today's teaching been able to open and sharpen the eyes of your spirit, ukuthi wena ube able to reach out to the world with the gospel truth so that your friends and your family also nabo basindiswe, that they can be saved too? Ikuphumelelile yini intshumayelo namhlanje ukwenza lokho? Amen. Hallelujah. Ukuthi ikwenze ukuthi ufane nonkosikazi waseSamaria, ungagcini nje nokuhlala neqiniso wena wedwa, but ugijima ungene emzaneni nasemzananeni, ubatshele ngokuthi, "I've met him who have told me everything about me, the truth." Hallelujah. Has today's teaching been able, has it been able to capacitate you to open as well as sharpen the eyes of your spirit, that when you come to a position of resolving that as for me and my house, we will serve the Lord? Joshua 24 verse 15. Ngabe intshumayelo namhlanje kusizile yini wena ukuthi ikuvula amehlo bese iyakucijisa futhi eqinisweni, ukuthi ukwazi ukunquma ukuthi hayi, mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova? Joshua 24:15. Hallelujah. If ukhona ke mfowethu phakathi kwethu noma lapho ku YouTube and on Facebook usilandele, ufile namhlanje ujazi uNkulunkulu ngathi ukhuluma ngqo nami. If you are the friend of the sanctuary and a student of him, the Holy Spirit, if you feel ukuthi today God is speaking directly through to me personally, so ngiyaku-invite ke nami, ngiyakumema. I invite you to come, senze inqumo, sithathe inqumo, resolve and take decisions concerning iphakade lethu, iphakade lakho nephakade lami. We are available at the sanctuary to hold you by hand unto repentance so that you can also be baptized, not only you but you and your family, ukuze uNkulunkulu athi unlock iphakade lakho. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Until Christ returns. And we love you with the love of Christ Jesus. Amen.